Madainn mhath, sgoilearaich, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha mise seo an-diugh airson innse dhuibh mu dheidhinn dè tha sinn a' dol a bhith ris anns an sgoil-àraich an t-seachdain seo. Chì sibh gu bheil sinn air an t-seachdain mu dheireadh dhen a' phròiseact eadar-ghluasad againn a ruighinn leis an sgeulachd Tha Sinn a' Dol a Shireadh Mathain le Michael Rosen. Agus tha mi an dòchas gu bheil na gnìomhan anns a' phròiseact sin air còrdadh ribh. Chì sibh gu h-ìosal gu bheil link ann gun am PowerPoint airson an t-seachdain seo. Ach chì sibh cuideachd nach eil sinn air grid mhòr a chur suas leis na beachdan eile an t-seachdain seo, agus tha adhbhar airson sin. Air sgàth 's gur e an t-seachdain mu dheireadh againn anns an sgoil-àraich a th' ann, tha sinn air tòrr rudan spòrsail a dhèanamh an àite sin an t-seachdain seo. Agus tha mi a' dol a dh'innse dhuibh mu dheidhinn dè a bhios a' tachairt gach latha. So an-diugh, air Diluain, tha dìreach am PowerPoint agaibh leis na beachdan airson sireadh mathain, agus faodaidh sibh sin a dhèanamh an-diugh ma tha sibh airson sin a dhèanamh. A-màireach, Dimàirt, chì sibh gur e latha spòrs na sgoil-àraich a th' ann, agus tha mi an dòchas gum bi sin uabhasach spòrsail dhuibh. Chan eil sinn ga dhèanamh ann am Pàirc Pilrig mar as àbhaist, ach faodaidh sibhse a dhèanamh a-muigh sa ghàrradh, no ann am pàirc, no fiù 's a-staigh ma tha an latha mosach agus fliuch. Agus tha a' Bhean-uasal Given agus a' Bhean-uasal NicPhàil air a bhith gu math trang a' clàradh gnìomhan math a nì sibh aig an taigh. Nise, air Diciadain, tha rudeigin eile spòrsail a' tachairt. 'S e Latha Mòr nan Òran a th' ann, agus chì sibh gu bheil sinn air tòrr mòr òrain Ghàidhlig a chur suas air a' bhlog dhuibh an t-seachdain seo. Agus chì sibh cuid de na tidsearan againn a' seinn na h-òrain. Tha cuid ann a tha sibh air faicinn mar-thà, agus cuid eile a tha ùr. Air Diardaoin, tha Latha Mòr nan Sgeulachdan a' dol a bhith ann, agus chì sibh na tidsearan agaibh a' leughadh sgeulachdan Gàidhlig dhuibh. Agus air Dihaoine, an latha mu dheireadh dhen teirm, tha cuirm-cnuic a' dol a bhith againn, sin picnic, agus tha an cuirm-cnuic airson na mathain againn. 'S e teddy bears picnic a th' ann. Agus tha sinn airson gum bi an cuirm-cnuic seo ioma-chultarach. So, mas urrainn dhuibhse biadh a dhèanamh agus ullachadh aig an taigh a bheireas sibh gun a' chuirm-cnuic, bhiodh sin sgoinneil. Tha gach tidsear anns an sgoil-àraich a' dol a bhith a' dèanamh biadh a tha iadsan a' dol a thoirt gun a' chuirm-cnuic, agus tha sinn uile a' dol a dh'ullachadh biadh à diofar dhùthchannan eadar-dhealaichte. So, ma tha thusa airson biadh a dhèanamh bho dhùthaich eadar-dhealaichte, bhiodh sin sgoinneil. Faodaidh tu biadh a dhèanamh à Alba, faodaidh tu biadh a dhèanamh bhon aon dùthaich a tha do theaghlach air tighinn bho, no faodaidh tu biadh a dhèanamh bho dhùthaich sam bith a tha a' còrdadh riut. Agus bu toil leam, ma b' urrainn dhuibh, dealbh a thogail dhen am biadh a tha sibh air ullachadh, agus a chur suas air Learning Journals, agus faodaidh sibh innse dhuinn dè am biadh a th' ann agus dè an dùthaich às an tàinig e. Agus an uair sin, chì na tidsearan agaibh na dealbhan snog, agus chì sinn na rudan blasta a tha sibh air ullachadh airson a' chuirm-cnuic againn. Tha mi an dòchas gum bi deagh sheachdain agaibh agus gun còrd na rudan diofraichte seo ribh an t-seachdain seo. Tìoraidh an-dràsta!